O manake mesy ma zaho ay? Ah? Mesy ma? Ino moa nanao ty zao ny mosary za te andeha anao bazary nefa tsisy vola. Ke karakory zany anao ty ha? Jara raha majara any basy tsika ay. Aiza vola? Oh, mandroso anareo. Ato misy filao tsara eto amin'ny gara sarety eto. Mavia fa ato tena matsiro be. 5,000 fa mahazo. Ataovy sere ma zany Oh, karakôry ma zany laolo. Zay ne tsisy mony. Tsisy mony? Anao zany tsisy vary mitony. Oh, lehilahy be tsy manjary karaha anao ty. Anao lehilahy be anao sisasa. Karakôry koa ty lo. Karakôry koa zany ty laolo. Tsy haiko. Anao za manao karaha jereo zany anao lehilahy be karaha anao tsy sasa anao mesa. Anao amin'io velom-biavy anao si sasany. Zay le anao baraka ma izy ma ke izy ane raha teneniko zany io si sasa lehilahy io. Anao koa moa zany mba misy sasa anao bidonko amin'ny gara sarety eto aloha tsika andeha. Io karaha nito laolo. Io karaha io fa karaha niteny. O mane mandeha tsara connecta zany karaha misosasosa. Yes na ya. Bila ma zay jery message koa laolo ay. Manao ma fa sisy raha hainao anatin'ny telefony ty ato anao. Isy mama zay ne calme anao. Sa misy tany viavota be zay tao. Tovy sere ma laolo ma. Sere. Gasy netany mama igny. Bako somary bebe vody igny fa zany mbo ketriketrika. Anao eky tarangany laolo. Sere zany